Net, line cross ke. Papu sak nam ham ni. Tanang kum nang lok le he. Lasi don marli atum. Inglong arlok ta dam nangji de. Inglong arlok ta dam nangji padim abang ke pilo ante. De. Hem do chot chot chot. Hem do chot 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 pulote hedi. Itum apok thedetji de. Lapen pok thedetlo tangte inglong arlok kedamji aphan sungkrungji de. Nanglitum la non itum ai anglong aihui kedamji aphan nangli ning hang pusitame de, nangli ning hang sitame arlu ne detji pi apot pulote ekrom thedet mati de. Non krom thethek pusi lahai anglong arlu nangji. Ebang thethek pusi kedam ta dam nangji, gari chethap chot ta nangne. Nangjo parni gari arlo pen de. Echak vel dam ta gari pen. Alom o jui dam rai ta gari pen. Nangli keng pen damdedet pulote nangli mo laso keng kedamde ke mo nangli paralyze longdetji. Nangli nangkeng thiklakji. Lapen nangli inglong karlu tovar ajak keding kedamji aphan nangli selet pikji. Nangli selet detji ahok neli kalip te. Dei. Longjon ho alum ni sunbom. Ja. Theng prang ta ulang. Lasi kedam kaselet henlo dei. Keng kaselet henlo. Nangli ta. Nangli ok nangli pran. Pressure ke uthi dapji ke. Nangli ok nangli pran aphan jongsi chinghon duk tangte asap sap nanglitum dei exercise dam nangji. Dei nangli exercise dam duk tangte nangli mesen pensi nangli ok nangli pran mephun pensi to thak longpo lapen nangli akeso ta kompo. Dei, jo parni jongsi nangli ok aphan kechome kechome cholo tangte nangli ok aphan me tahai. Bonta me nangli mo keso lo tangte nangli abemar keklangji ke la ok cho pen ta klangji. Mane itum ok chopik dei. Net, line cross ke. Papu sak nam ham ni. Tanang kum nang lok le he.